Helo, siomai. Siwri chi'r ysgol Henry Richard. Gobeithio bod chi'n iawn. Tudur's yma, a fi yma i feirniadu y cystadlaethau dawnsio. Iawn te, yn gyntaf, phase 1. Yn drydydd, mae Lily. Mae'r eteg o ti'n troelli round a round. Yn ail arben ford mewn Cris Rygbi Cymru Sam. Da iawn ti. Ond yn ennill, Betsam. A ni'n hoffi ti'n symud y breichiau i gyd fynd ar gerddoriaeth Llongorchiannau Mawr. Phase 2. Yn drydydd ar ei anwen, Llongorchiannau ti a ti'n defnyddio symudiadau i gyd fynd gyda'r gân, neu'n hoffi'r gân hefyd. Before the boat had hit the water, the whale sail came up and caught her, hands to the side, harping and fought her when she dived down low. Yn ail, lowri. Defnyddio lot o sgiliau gymnastig fan hyn, symudiadau fel cartwheels a pethau fel a, bywiog iawn. Ond yn mynd â hi, yn clocsio fyd, mae Lois. Mae'n enjoio symudiadau bach syml clocsio, cemdir, bendigedig a hoi mawr ar y diwedd yn bwysig. Da iawn ti. Phase 3 wedyn, mond un yn cystadlu, ond yn llawn heiddi ennill Mari. Lot fawr o egni gyda ti, symudiadau, llenwyr, ystafell, felly Llongorchiannau Mawr, Mari. A diolch am gael fi gystadlu i feirniadu. Ta-ra bawb!